Assalaamu Aleykum Warahmatullahi Wabarakatuh Ayirraddunna baxamaano Sidaami Muslim Media harunsaanonna hordofaano baalunku Allah hawalle mitte kume shoole xibbenna shoyilina sayikki hijiru kiiroha Ramadaanu agana hawalle keerunni iillishi'ne yineemmo. Ayirraddunna baxamaano hordofaanonkenna harunsaanonke konne Ramadaanu agana korkaata assatenni miidiyinkenni baxxitewo qixxaawo Ahlan yaa Ramadaan yaannohunni haa'ne shinqoommo'ne. Tenne qixxaawora babbaxxitino hajo kayinse hasaambeemmo. Na ayirrado wosincho ikke koyisamiyonkehu tenne qixxaawonkera ayirradu Ustaaz Muhammed Musxafiho. Qixxaawonke goofimarchi geeshsha ledonke ikkitine harunsitinanke gede shaqqillunni koyinseemmo'ne. Facebookete aani pagenkeno like asse, subscribe asse, YouTubenkeno hattono hedonna babbaxxinori laooshshe heeru'ne kiiro kommente uuyyenke. Babbaxxeewo garinni SMM konni albaanni sa'eewo loosono harunsa dandiitinannita kawaanni qolle qummi assineemmo. Qixxaawonke goofimarchi geeshsha ledonke ikkitinanni gede shaqqillunni koyinseemmo'ne. Ledonke keeshshe. Ustaaz Assalaamu Aleykum Warahmatullahi Wabarakatuh. Waaleykum Salaam Warahmatullah hayya. Allah hawalle Ramadaanu agana keeraanchimma iillishe yonke. Walillahi alhamdu wal minna. Alhamdulillah. Jazakumullahu khairan yaw togo ikkitine ka'ineentinni kayinseemmo xa'mora dawaro qolate fajjo uyitine ka'ineentinni mereeronke leeltinohura daa''ataanonke su'mi lowo geya galaxxineemmo'ne. Jazakumullahu khairan. Barakallahu fiik waajibaho giddeetankeetina. Jazakumullahu khairan. Na inshallah qixxaawonke widira hinge looncaambeemmo inshallah. Na yaw Ramadaana soommeemmonna ba'aari marichooti yaanno yitawo bixxillubbawa galagalle mereero hinge shiqqineemmoti hasaambeemmona. Ramadaanuyti soomate mixo maati? Gibe alaamu mayiraati soommayihu yaannohunni ka'ne. Bismillahi rahmaani rahiim Alhamdulillah wa sallallahu wasallam wa baraka ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala ba'd. Umi darajinni Allahu jalla wa azza kaaliqichinke tenne Sidaami SMM Sidaami Multimedia Sidaami Muslim Multimedia Rahi miidiyu umisi hee'reennanke Yutuubeteno ikko Feesbuuketeno ikko dagankera oodiyono ikko woy viidiyo shiqinsheemmota iddile kaayyo uyinonke Kaaliiqichinkera galatu iillosi. Kuni tini SMM yine hananfoonniti dammo lophiteenna inshallah SMM yinayisi miidiyu umisi Televizhiinete xaawi umisi daanno barri insha Allah mule ikkawo. Techora shiinquyi jammarre ga'a dammo lophinanni jawawa iillinaywi insha Allah daanno barru daanno bi izni al mawla. ስለዚህ daa''ataano konne pirogiraamenke la'aa mannooti baalunku du'a assa gede callaati xa'mineemmohu. Mitto barra lophine ka'eentinni dagankera wo'muyi wo'ma baraanseemmo gede Baalunku duate calla kaa'lo xaara mittore hasiisaari dua callate hasiissaatina duate kaa'la gedenna tukurate assa gede sonkayinsa pirogiraame baalunku macciishshanna la'a gedeeti hadara yineemmo. Roduuwinke labballuno meentuno aqimesinni ummatasi kaaddamara yee kaeentinni egenno yinayiti baalawa ea noosenna iilla noose yinay alaama amandeetilla ka'ne wo'naallayi hee'noyi ikkinnina Konni giddo minaalbaat duniyate heeshsho la'niha ikkiro daafuro callaho afi'nayihu. Aakhiraho mitore afi'niro yine hendeeti baalunku tenne iima dandii geya dodamayi noohu. ስለዚህ konne daafuri mullawa ba''annokki gede pirogiraame tenne sonkayinsa roduuwinke insa calla macciishshite agura ikkikkinni wolehono iillisha odiotenni galchite gaxarete mannootinkera gaxarete mannootinke Facebookenna YouTube afi'ra iddile hakkeeshshaatilla. Insara hasiisaansahu oodiyotena, insara katamu mannootira baraasiha ikkiro katamu gaxarahono baraasaho yite hedde ka'eentinni iillishate widoonni hadaraati yineemmonsahu. Tini insa amaanaati, insara uyineemmo hadaraati. Hakkiinni qaxxalle Allahu jella wa azz tayixe Ramadaanira isi fadle isi danchimma ikkiteenna keerunni iillishonke. Nirinna hayiseeru hayiseeri Ramadaana la'nummoha ikkironna tayixeha la'nummoha ikkiro horo addi addiiti. Hayiseero masjidubba baala cufanteenna, charche cufanteenna, beetekiristaane cufanteenna hizbe hadhaawanna higgaawa hoogiyonka. Itophiyu mannu baalunku eminatesi gede hayimaanootete ledo usuramino. Woy beetekiristaanete woy cherchete woy masjidu ledo usuraminohona hakki hakkoye hakka haraata iddile hoogiha ikkiro hoollisiha ikkiro haraabi dinosi na buzi busha cinqete giddooti hee'ne sayinsoyihu. Tayixe kayinni wolillahi alhamdu niritinni woyyise masjidano faninke. Churchubbano betekiristiyanubbano fa'nantuna tini umisi Maganunke lende lende galantammora hasiisaarichootina iillankera albaanni masjidu fa'nameenna iillanke mitte idileeti. Muslimunna masjidu muslimunna salaatu babbaxxe heerate didandaarichooti. Islaamanna salaata woyi muslimanna salaata bada yaa maalanna mundee bada yaate manchi giddonni didandaama. Mundee hoogguro mannu doorawo, maaluno hoogiro mannu diheerawo. Lamunku usussurame heeraho gede muslimaho yinara mittu manchi salaatu heera noosi. ስለዚህ salaatanke banxummo gede masjidinkera e'ne sagandammora iddile uyinonke Maganinkera galatu iillosi yaanni Ramadaana tsoommammora xa'mokkiwa higeemmo woyte tsoomanke konne agana tsoommammora hasi'nihu alaamu waannu maati yinanni woyte Allahu jalla wa azz يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون yaanno. Tsooma ki'ne soontinanni gede giddeeta assinoonnihunna hajanjoonnehu hajanjoonnehu dihudi'ninanni gedeeti. Woyinim di waa aga hooggine kaentinni waa aga digoodhitinanni gedeeti. Ingidawsa hansoyi waannu alaamu maati لعلكم تتقون ane kaaliqicha'ne waajjitinayinna ane qorophitinanni gede anewa shiqishaa'ne ikka ibaada ikkino tsaloote ikkitinohuraati tsoontinara hasidhinoonnihu yaanno Allahu jalla wa azza. ስለዚህ baalunku tsoommeemmo woyte isiwa shinqammora yineeti tsoommayi hee'noommo yinayi hedo heedhankera gabba'anno. Isiwiinni xeertisaankericho coyinnino ikko loosunnino ikko la''atennino ikko macciishshatenni ikko isiwiinni Maganunkewi xeertisaankericho baala qorophanna agurate heedhankehu Ramadaanu tsoomu yaa waannu alaama hakkoye ikkinohuraati. Jazakumullahu khairan. Barakallahu fiik. Duuchu garinni hige mannu la'neemmona soomaho yaa itanna aga uurrisate woy kooteete xaadooshshe uurrisate callate yee assawaahu hige mannu no. Mitu mitu manni hee're soomayi hee're sagadaakkihu mannu no. Soomayi hee're bashsho assawo tegibaaraate babbaxxiteyo wonjalla kuriuunni qoxxawamaakkihu mannu noona togoo ramadaani togoo soomi hiittoonni la'amanno? Nabiyyichu salawaatu rabbi wasalaamu alayhi laysa siyaamu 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 min al-akli aw ash-shurb kama qaal tsoome yaa sagalenna ita agura ikkikkinni tsooma yaa innama siyaamu as-siyaamu min ar-rafathi wal-laghwi wa in saabbahu ahadun aw qaatalahu falyaqul inni saa'im wa fi riwaaya falyaqul inni imru'un saa'im. Nabiyyichu sallallahu alayhi wasallam tsoomu yaa di intayiricho sagale aguranna waa agura calla lawoonke'ne yine. Tsoomu yaa innama siyaamu min as-siyaamu min ar-rafath. Rafath yaa kuni simmeetenke kakkaayisaricho hasaawa yaate. Meyaa beetto ledo labbaahu labbaahu meyaati labbaahu ledo simmeete lawaaricho hasaawa yaate. Hatta beetesebete ledo nafu ikkiro barri kifile tsoomme hee'ne barra beetesebete ledo nafu ikkiro simmeete kakkaayisaricho hasaawa tsoomu giddo horo dasiisa ho'lameworichooti haraama hoolameworichooti. እና hakkiinni sa'ne ka'neentenni dammo beetesebe ikkewokki manni ledo mulla doogaanchote ledo lakkanfanni ise ledo koye simmeete kakkayisaaricho hasaambanni viidiyote la'nanni coyi'nanni silkete ምናምን ikkiha ikkiro tsoomu hansoyihu dihakkonneeti yino nabiyyichu sallallahu alayhi wasallam. Laghwu yaa ደግሞ duniyateno akhirateno baraasakkiricho mulla oso'lino yine hasaambayirichi dino mulla bakka mulla afoo fantayi hosattoricho mittore mittore duniyakkira baraasewori dino ledewori dino akhirakkirano ledewori dino ajirekki kayinni qannasaarichooti hattoeti laghwu yaa. Hakkuyi giddo ደግሞ tsooma tsoomewo manni mannu ledono giwama dinosi እንኳን wole gatteenna nabiyyichu sallallahu alayhi wasallam fa in saabbahu ahadun aw qaatala ላይ mittu manni daye kaeentini xonisiha ikkiro woyinim ganasira dayeha ikkiha ikkiro yoosi ani tsoomebe noommo yee kaeentini hatte akkawawenni harooti yinoyihu nabiyyichu sallallahu alayhi wasallam. Tsoomu yaa baxillu aganaati. Tsoomu yaa mittimmate aganaati. Tsoomu yaa afuta mimmitonke gatona yineemmo aganaati ikkinna digibammeemmo aganaati. Hakkuyira nabiyachin salawaatu rabbi wasalaamu alayhi qorophineemmo gede tenne nafu tamaarsiinsoyenke. Wolu hadiisi iima قال النبي صلى الله عليه وسلم في حديث القدسي الصوم لي يقول رب العالمين الصوم لي ተረከ ጠዓመሁ ወሸራበሁ ወሸህወተሁ lai ተረከ ጠዓመሁ sagalesi aguriyo ወሸራበሁ agaaricho agurino waa na lawaaricho aguriyo ወሸህወተሁ ስሜቴሲኖ aguriyo anera yaanni lii anera yaa agurinona ጾሙ ajrino kaffaleemmohu ane callaati ya Allahu jalla wa ስለዚህ ጾሚዮ manni ከማ ቃል አሐዱ ሰለፍ ፈኢዛ ሱምተ ፈልየሱም በሰሩክ ጾሚቷ ikkiro illekkino soonto ወልየሱም ሊሳኑክ arrabikkino tsoomo ወልየሱም ዑዙኑክ maccakkino tsoonto angakkino tsoonto lekkakkino tsoonto yee kaentini መጨረሻው መዬ ፈላ ተጅዐል የውመ ፍጥሪ የውመ ሰውሚከ ከየውሚ ፍጥሪከ ዲ ጾሞቶ barraanna itatto barra taalo assitooti bero inta hee'noommonke techo tsooma jammarroommo beronna techo anewa badooshshu hoogisiha ikkiro tsoomu dakkoyeti hansoyihu hudira callanna waa goora calla dihansoyina daganke tsoomu yaa maganinkewa horo shinqeemmo aganaati mimmitinke ledo gatto yine ka'neentinni giwammoommorono gato gato yine ka'neentinni mimmitonke baxillenke raha yineemmo axxanakkareemmo agana ikkinohura tenne baala afa noonsa daganke. ባረከላሁ ፊኩም። እሺ ወነኑ ካይሶሙና ለደ ካይሰሙና ኢባዳው deerru noosike baalunkura ለምሳሌ ሰላቱ umisihu deerru no ramadaanu aganihu deerru no zaku hajje deerra afi'reona hanni salaatanna soomu ramadaanu agani mereero no badooshshunna deerrinsa mereero rooraahunna qannasaahu ajaahu hiikkoyeti muslimootu hiikkoye ga'me amada hasiissawo duucha yannara manninke hunda la'nayihu ramadaanu daanno wote salaataho sooma ibaadaho lowo geya raa yaanno ramadaanu fuliyo wote hattoo loosi aana dizallaqaana soomay heere sagadaakkihuno wonano kayi soomuna xiweetina duucha daganke aana leellaa coye ikkewo daafiraatina hanni salaatu maati soomu maati? ጾሙ እና ሰላቱ lamunku እስልምኑ ሃይማኖቴ ሩክነቴ ማዕዘነቴ maatina heellichote Midaaddate midaaddate yinayite giddo mittete lamunku darajunni worrummo ikkiha ikkiro kayinni salaatu roora daraju worrummo ikkiro salaatu roora እስልምኑ waanna midaadda yinayiti ontete ontete giddo layinkihu salaataho umihu laa ilaaha illallah muhammadu rasulullah ikke layinkihu salaataho mittu manchi laa ilaaha illallah muhammadu rasulullah yee heere kaentinni salaata sagada hoogiha ikkiro ramadaanu giddono ikko ramadaanu gedensaannino ikko salaata sagada hoogiha ikkiha ikkiro isliminisi dino mulla isliminnu su'ma amade kaentinni iseno faaxuma yinannasi kadiija yinannasi isono mahammadi ahmedi bichoda yinannasi isliminnu su'ma amade heera ikkinina isliminnu dinosi salaat sagada hoogiha ikkiha ikkiro islaamu maqaabirera diwaammaysi reyanno woyte xiwamanno woyte marre dila'naysi ቤተሰብekki qaaqqokki isira diaattosi ምክንያቱም ዲሰገዳው ካፊራው እንደገና isi qaaqqono diadhatto ምክንያቱም ካፊራው isi qaaqqono diadhatto ወከዛሊከ reyaha ikkiro bisosi dihanshattosi diino kafanattosi mulla mashite kaentini doogote calla ikkiyowa waante agurattosi loworicho lowo adegaati salaat sagada hoogi tsooma tsoomaakki mannira kayinni togo diassinanni afo tsooma tsooma hoogiha ikkiro islimin islaama ikkoottohura ane iima atera settu halaali noohe wona yuummorichi setteho konne sette baala hooleemmohehu mamooteeti salaata sagada hoogiha ikkittorooti tsooma tsooma hoogittoha ikkiro kayinni konne baala dihooleemmohe hooleemmohe mamooteeti tsoomu diwaajibaho digiddeetaho yiittoha ikkiha ikkiro hakka woyte wona yuummori setturi baalu atera dikkaho በቃ reeteenna islaamu diwaammahe dihanshinahe dikafannahe ምናምን ምናምን yuummoti tsoomu diwaajibaho yite ammanittoha ikkiro hakka woyte fulootto isliminni kafarootto kayinni tsoomu waajiba ikkinota affa heedhe tsooma hoogittoro nafu wonjalisi hayilenyaho ka salaata agurate gede kayinni kaafira dassahe afo yaate hasiroommote eo'ne ale salaata agurate gede kaafira assaarichi isliminnu giddo mitturi dino mitto mancho kaafira assannohu woy salaata agurate woy laa ilaaha illallah agurate kaafira assanno ስለዚህ konne salaata waanna isliminke isliminnu midaadda giddo layinkihanna waanna ikkinoha agurre ka'neentinni Kubbine shoolki midaadcho sooma soommeemmoha ikkiha ikkiro yaw egennonke ajjowaati hattu dayihuno hizbenkera dagankera difarandeemmo. Ayi tamaarsiisinonsa? Mamoye tamaarsiinso? Diilinoommonsa ganaatina dagankera difarandeemmo. Konni ka'a kayinni egenno afi'rihu gedensaanni ada albaanku albinkunni ani habe noomma yee kaeentinni higara maricho ikkasi furcho ikkasi konni ka'aati Maganu xa'maasihu sa'inota xa'makkisira dandaanno ምክንያቱም haarsiisaasi yaa diafi'rino እንደውም ጾማ ጾማ hoogiha ikkiha ikkiro maricho fushshawo kaasa fushshawo fidiya fidiya fushshawo muktaariiti teete tayite tsoomeemmaa dilawaena dolche maste daqaase Didolchete sadaqa uyinanni woy dishilingetena kayinni uyinanni aqime noosi አይደል? ሰላታ ሰገዳ hoogoottora kayinni fidiya difushshatto. ላይ فإن استطعت فصل قائما وإن لم تستطع فقاعدا فإن لم تستطع على جنبك فإن لم تستطع وإن لم تستطع ላይ dandiittoro uurrite hoogittoro ofolte hoogittoro goxxe hoogittoro badherkira tangaala badhe togo goxxe farrite goxxe በቃ ሰላታው አጉራ yinarichi mitturi dino mittu manchira aqlesi ledosi heedhu gedensaanni salaata agurara iddile dinosi. በቃ isi ጭንቅላትesi ledosi heedhu ጭንቅላቴ hoogiro callaati salaatisi iimisi ka'annosihu ikkinnina tsoomu kayi iimisi ka'awo dandaa hoogiha ikkiro wona yinita woy shilingeno ikko dolcheno woy ikkeworicho aye no. Barakallahu fiikum. Ayirraddunna harunsaanonke yaw harunsitinanni hee'noonniti Sidaami Muslim Miidiyinni shiqqanni noo'neti Ahlan yaa Ramadaan yaanno uminni ki'ne widira higge shiqqanni noo qixxaawooti. Yaw haranchunni umi qixxaawonke konni garinni jeefinsoommo. Aantawo qixxaawonni konne Ramadaanu agana soomannohu ayeti yaannohunni ki'ne widira hinge dangeemmo. Xaanke qixxaawo kowiicho jeefinsoommo. Xaano ledonke ikkitinanni gede shaqqillu koyinseemmo'ne.